Legliz, bonzour. Se avek zwa ki mo adres zot se matin. Mo kone ki azordi se ankor enn zour ki Lesegner inn fer. E dan tou seki Lesegner li fer, li fer li bon. E pena asortir de la, se enn zour kot la nou pou rezwir e nou pou glorifie li. Nou trouv nou set ane dan enn konfinnman, presk a la mem dat ki lane dernier. Mo panse mwa ki pou nou, anfan de Die, li osi inn amenn enn sertenn distraksion. Ekout sa, li sava san dir ki nou bizin obeir tou le konsign ki lezotorite inn donn nou pou kapav anpes la proliferasion. Si zame nou finn et an kontak avek kikseswa e avek COVID-19, mo panse nou bizin al fer enn tes ou fer kone, afin ki nou kapav, nou osi, amenn nou partisipasion pou aret sa fleo la. Me kan mo pe dir ki sa fleo la, li amenn enn sertenn distraksion. Enn distraksion dan lesans ki legliz, li bizin konn so komision ki Lesegner inn donn li. Dan latant di retour di Segner, ena bann kiksoz ki nou bizin fer. Mo panse enn ladan, se ki Lesegner, avan ki li ale, dan Matie le sapit 28, li dir nou, se kler ki nou bizin ale e fet de tout le nasion de disip. Bon, azordi, konsernan sa fleo la, li osi bon pou dir ki fode pa ki nou esey pou elwagn nou de seki Lesegner inn promet dan 2 Kronik 7:14. Kan la, li'nn dir, si mon pep, li pou imilie limem, li pou priye e li pou rers ma fas, e si li pou detourn li de so move vwa, ebien, mwa, mo pou tann li dan lesie, mo pou exos so lapriyer, e mwa, mo pou gerir so pei. E mo panse, mwa, ki nou bizin redouble defor an seki konsern nou lapel a lapriyer. Mo krwar ki sa fleo la, fode pa ki li inflians nou otreman. Okontrer, mo panse ki anmemtan Lesegner li pe rapel nou 2 Kronik 7:14. Mintnan, sazisan de bann distraksion, nou kone ki dan laparol de Die, li montre nou a plizier repriz kot la legliz, parfwa li finn oubliye so tas, so komision primer ki Lesegner inn donn li. E kan mo ve dir legliz, azordi, biensir, mo pe parl a zot e lakominote de PCF. E nou regard mem dan lavi de Zezi, ki Lesegner, li ti toultan fokis. Nou pran, par exanp, kan la, dan Zan le sapit 4, li ti gagn fin, bann la inn ale pou rers manze, setadir so bann disip. Letan zot inn vini, zot finn etone, enn ki li ti pe koz avek enn fam, me apre, zot insiste pou ki Lesegner li manze. Me Lesegner dir koumsa ki zot pa konn latas a lakel mo finn et apele, setadir mo tas primer, se de fer lavolonte de mon Per. Par rapor a sa sitiasion la, li finn les le manze e le bwar, me li finn aport laparol de Die a set Samaritenn, e ki par laswit nou kone seki finn pase, le rezilta, se ki tou lavil de Samari, ebien, finn vinn ver Zezi, e zot mem, zot finn krwar dan Lesegner, e zot finn mem dir a lafam ki ti'nn ale inn evanzeliz zot, ki, ebien, nou krwar, non pa akoz twa to'nn dir nou, me akoz nou, nou finn tande, nou finn trouve, e se akoz sela. Demontran ki zot finn, ebien, finn ena enn relasion avek Lesegner par Labonn Nouvel. Deziem ka ki nou trouve kot la, Lesegner, li pa les li et distre. Dan le liv de Matie, touzour, o sapit 16, verse 21 a 23, nou trouv ki Pier, li finn donn enn revelasion. Kan la, li finn dir set revelasion ki Zezi par laswit, ebien, konfirme ki se Leper ki finn revel Pier sela. E li dir Pier koumsa, "Tu es Pierre, et sur cette pierre, je bâtirai mon église", ainsi de suite. Me zis apre, lorski Zezi, li anons so bi pou lakel li lor later, e kot la, li dir koumsa, li bizin ale, li pou al a Zerizalem, kot la, bann skrib, bann Farizien, zot pou persekit li, e zot pou met li amor. Pier reponn, dir, "Seigneur, qu'il n'en est pas ainsi." Vizavi set deklarasion, Lesegner Zezi, li dir Pier, "Arrière de moi, Satan." Dan seki Pier ti exprime, seki li ti pe anvi ki Lesegner, li pa al a lakrwa. E kan nou lir sa mem porsion de Lekritir la dan le liv de Mark, Zezi, kan li repran Pier, li dir Pier koumsa, "Tu ne conçois pas les choses de Dieu." E se matin, le bi, ebien, lobzektif de set predikasion, se ki nou, nou pou kapav touzour e an tou tan demer lor nou fokis. Nou bizin konsantre lor seki Lesegner inn apel nou pou fer. E isi, nou trouv Zezi ki dir ki li bizin al a lakrwa. Legliz, li pa kapav les li distrer mem par le teneb, mem par bann fleo ki pou, mo panse, kontigne ogmante e kontigne arive. Parski Zezi ti kler ki ena bann komansman de douler de lanfantman, e nou kone ki pou ena bann debi de bann fleo, me se ne ke enn debi. Me kan laparol de Die dir nou dan Ezai, le sapit 60, nou trouve ke kot a kot, setadir, d'une part, pou ena le teneb sur ce monde, lobskirite, me sur nou, Legliz, pou ena laglwar e lalimier de Die ki pou leve. An dot mo, pli pou ena lalimier dan lemond, nou pou dekouver ki pou ena plis lobskirite e le teneb. Sela ve dir ki nou pa pou kapav kelkepar dir akoz lalimier pe ogmante, ki teneb pou disparet. Se pa sa ki li dir. Li dir koumsa ki lor lemond, sur lemond, pou ena le teneb e lobskirite, me sur nou pou ena lalimier. Mo krwar nou finn fer lexperyans kot la nou finn trouv lapli arete a enn sertenn limit, kot nou, nou kapav trouv nou swa sou lapli, me lot kote, kot a kot, ena plin soley. E mwa, mo panse ki se sera ainsi. E nou, fode pa nou et distre par nwarte, par lobskirite, par le teneb. Me nou bizin fokis lor lalimier ki leve lor nou e ki nou bizin fer briye. Se vre ki le teneb, ebien, li pou bizin rekile. Sa se otre soz kan nou koz lor le teneb bizin rekile. E nou, nou bizin ki nou lalimier alime. Me seki nou pe dir la, selon Ezai 60, se ke sur le monde, sur, ebien, ce monde ki antour nou, e kot la nou trouv nou, nou osi, kwaki nou dan enn rwayom ki pa apartenir a se mond, me nou bizin dir ki le teneb pou leve. Alor, kouma Legliz bizin gard li lor so semin, sur la voie du Seigneur, e sirtou pa perdi konsantrasion e so focus. Mwa, mo panse ke nou pa pou perdi konsantrasion, focus, si nou apezantir lor la grande commission ki Lesegner inn les nou, setadir ale fer de nasion de disip, e osi kot la nou apele a fer lwir nou lalimier ki Lesegner inn akord nou, e kouma Abakik dir, ki se mond li pou ranpli avek la connaissance de la gloire de Dieu. E lezinstriman ki pou fer sela, se Legliz, lepouz de Kris. Pep de Die, fode pa ki nou oubliye ki Legliz apele a prepare lepouz, setadir Legliz, pou rankontre son epou biento. Nou kone osi ki Legliz, li apele pou kapav rant dan sa relasion intim avek lepou deza mintnan. Ki nou apele pou ramenn leker de fis ver leur père, setadir ver notre Créateur. E nou kone ki Legliz ena set tas pou fer a seki lepouz li san rid, san tas, san defo. E mo panse ki an se trwa soz, nou kapav dir ki se nou focus, se nou konsantrasion bizin et ladsi. Selon le parabol de 10 vierz, le vierz fol, zot ti trouv zot alafin, kan Lesegner pe retourne, san delwil dan ler lanp. E mwa, mo krwar ki Legliz ena enn tas pou kapav trouv plin delwil dan so lalanp e avek set mes ki pe brile tou fe, tou flam. E sa, se nou bann responsabilite e se sa nou focus. Kan nou regard dan le liv de Lapokalips, nou al trouv enn legliz ki apel Laodise. E set legliz ete enn legliz ki ti trouv li dan le sant de enn site ki ti ris. Le mo Laodise ve dir drwa imin ou prop zistis. Ariv enn moman dan set legliz, nou al trouv ki zot finn perdi zot focus, zot finn perdi zot perspektiv, zot finn mem, pou dir, nepli kapav interpret le soz selon le prinsip etabli dan laparol de Die. Kan Lesegner pe adres zot laparol, Lesegner dir ki, etandone zot ni so, ni frwa, me ki zot tied, ebien, mo pou vomi zot. Ena version, li dir ki zot malere, zot mizerab, zot pov, zot aveg, zot ni. E seki etonan, seki bannla, legliz de Laodise, pa pe trouv sela. E se poukwa mo dir, lafason ki zot pe interpret le soz, li selon se mond. Ki zot pe dir? Zot pe dir koumsa ki, ebien, nou ris, nou ena sifizaman, e nou osi zis, e nou konpran ki nou prop zistis, li kouma enn linz sal devan Lesegner. Me seki etonn mwa, seki enn legliz ne de nouvo, e finn kapav tom osi ba, kot li nepli kapav trouv kler e li nepli kapav interpret le soz selon, ebien, le stati, selon le mezir de laparol de Die. Pep de Die, sa, li vreman grav. E mersi Segner, ki Lesegner, se enn Segner ki bon, e ki li rapel zot pou retourn a zot focus, pou retourn a zot premie amour, e mem dan sa leta la, Lesegner dir koumsa ki Li konn, ebien, zot bann zev, me seki li reprimann zot, li reprimann zot pou larezon ki zot finn perdi, zisteman, sa lamour la, sa perspektiv la, sa fokis la, e ki zot pa pe realize dan ki leta zot trouv zot. Mo ariv konpran ki zot finn mem vinn insansib, koumsi zot pe viv dan enn mansonz san le rekonet. Zot pe dir zot ris, zot ena tou, zot pa bizin nanye. Mo sir e sertin ki spiritielman, zot inn atenn enn leta kot la, mo panse, sete enn leta de seki nou apel an angle boredom, ouswa ennuyeux, e spiritielman, e enn lespri dapati, enn lespri de, bizin dir, kot la zot vinn bann dimoun ki nepli ena set sansibilite spiritiel, zot finn vinn zis a zot prop lizie. Me Lesegner dir nou koumsa ki zot bizin shifte, zot bizin sanz zot fokis. E Lesegner dir koumsa, se li ki ena dikolir pou zot lizie, e se li ki ena set abi blan. E mo rapel nou, mo rapel a sakenn de nou ki set abi blan, Lesegner inn donn nou li kan nou finn ne de nouvo, e ki nou et apele a le garde, ebien, san tas. Mo panse ki Lesegner inn rapel zot pou ki zot kapav sanz zot fokis lor zot mem e ramenn li sir Lesegner. Zot kone, les nou trouv bann kiksoz ki Lesegner deklar vreman valab. E Lesegner, dan so parol, ena tan de soz ki li finn deklar valab. Si nou pran lexanp, li dir nou koumsa ki nou pa bizin amas de trezor isi-ba, parski ena isi bann bestiol, ena bann laroui ki pou kapav vreman fini nou bann rises. Me par kont, li dir nou koumsa, amas bann rises an-o. Pep de Die, il y a pas à sortir de là. Nou bizin ki nou fokis, li demer sir Lesegner e sir seki li dir nou fer. Se matin, si nou trouv nou dan enn mem eta ki legliz de Laodise, e kot la nou perdi nou fokis, nou perdi nou perspektiv, nou perdi nou konsantrasion, e si zame mem le mwa, le swa, finn repran le tronn de nou lavi, mo panse ke nou bizin poz noumem bann kestion, me non selman poz nou bann kestion, me kot la nou pran bann aksion neseser pou retrouv Lesegner sir le tronn de nou lavi, parski les mo rapel zot ki nou tou, nou finn donn nou lavi o Segner, nou lavi pa apartenir a noumem, e nou finn donn li a Zezi. Mo krwar, mwa, ki sa mem Segner ki dir a legliz de Laodise, ki selwi ki pou vink, setadir ki pou retourn dan leta, ebien, ki Lesegner dezir trouv so legliz, dezir trouv nou, ebien, li pou amenn li pou asiz ansam avek li sir le tronn pou regne. E mwa, mo panse ki isi, le regn ki nou bizin fokis, se sir se regn kot la nou pe fer lavolonte du Segner. Kan nou regard dan lavi de Pier, nou al trouve dan 2 Pier, le sapit 3, le verse 3, Pier, li pe dir koumsa ki a bann moker, mo dir bien, a bann moker. Sa bann moker la pe dir, wi, Lesegner, li promet ki li pou pe retourne pandan konbien de tan. Me seki Lesegner, ziska prezan, li pa ankor, ebien, retourne, e lemond pe roule, e lemond pe ale, e de santener an santener, e me Lesegner pa ankor retourne. Pier dir nou koumsa ki si Lesegner li pe tarde, se pa ki li pe tarde dan lakonplisman de lapromes. Lapromes isi ve dir son retour. E zot kone ki ena bann moker ki pou dir, wi, où est la promesse de son avènement? Me pa selman par rapor a so avènman ki bann moker kapav poz bann kestion. Ena kareman bann lespri, bann demon ki kapav defie nou e pou dir nou koumsa ki mem le promes personel ki Lesegner inn kapav fer nou, ebien, li pe tarde, seki zame li pou arive. Parfwa, li vre, dan lavi de toulezour, nou trouv ena retar dan lakonplisman de vizion, retar dan bann provizion ki Lesegner promet, nou trouv ena retar dan bann breakthrough ki li'nn anons nou, nou trouv ena retar e pou rant dan le nivo de spiritialite ki li'nn dir nou, nou pou rantre dan bann dimansion ki li'nn apel nou pou rantre. Me mo anvi rasir zot ki tou sa bann kestion la, se pou ena enn obzektif presi. Seki lennmi anvi anlev nou focus, anlev nou perspektiv, anlev, ebien, lezobzektif sur lakel nou bizin konsantre nou. Retar ne veut nullement dire reniement. Retar pa ve dir ki, ebien, promes inn anile. Retar pa ve dir ki breakthrough pou vinn amenn nou dan bann breakdown. Retar, ebien, dan le retour de Christ, ebien, ki pa ankor retourne, li sinpleman pou nou bien. Kan nou al lir dan sa mem sapit la, dan le verse 9, li dir nou koumsa, si Lesegner pe retarde pou vini, se afin ki nou, nou kapav repanti e ki nou, nou kapav retrouv nou, ebien, dan lapostir, dan pozision, dan le sant ki Lesegner dezir nou trouve, setadir le sant de sa volonte, e ki Lesegner, li pa dezir ki personn perir. Vwala, e sinpleman bann rezon de seki nou, nou konsider parfwa e retar. Me mo anvi dir zot ki lennmi, li pou touzour pou rod distrer nou. Me nou, nou pa les fer. E nou, nou konsantre, ebien, o soz ki Lesegner inn apel nou. Zot kone, kan nou trouv sa bann lespri, e kot la parfwa, kouma nou dir, nou panse, nou latet, se le champ de bataille. E kot la, nou ena a fer fas a bann tel, ebien, kestion. Kestion ki vini pou esey distrer nou, e mem kot la pou esey, ebien, anlev nou lafwa. Nou kone ki Lesegner dir ki alafin pou ena refrwadisman, ebien, de lafwa de boukou. Me mo sir e sertin, ebien, se pa pou nou. E Lesegner, li pa dezir li pou ki ke se swa. Me nou, nou bizin res vizilan e nou bizin kapav konsantre sur, ebien, seki Lesegner inn apel nou. Zot kone, kouma enn kikenn li ne de nouvo, enn premie tas ki Lesegner li donn li, apre ki li ne de nouvo, li akord nou le minister de la rekonsiliasion. E se minister de la rekonsiliasion, li pa et done selman a bann evanzelis, me li et done o kor de Kris, a legliz tout an antie. Les nou kapav retourn a sa focus la. Kot la, nou kone ki sak zour de nou lavi, Lesegner, li pe kre bann oportinite pou ki nou kapav, ebien, rekonsilie le perdi avek li. E li finn donn nou lafors de son Lespri pou akonplir sela. Set tas, li enn tas sur lakel nou bizin konsantre nou. Latas ki li donn nou, selon Matie 10, kot la li dir nou koumsa ki ale sase ledemon, pirifie le lepre, e li dir nou gerise lemalad, resisite lemor. Ebien, mo krwar li rezwenn a seki li dir nou dan Mark le sapit 16. E se matin, nou pe dir, nou pa pou permet ki lennmi vinn kokin nou fokis e nou konsantrasion. Biensir, ena ankor, sirtou konsernan lapasion pou Lesegner. Tou fe, tou flam ki nou bizin ete pou Lesegner. Ki sela vinn enn de nou fokis. Ki nou bizin et pasione pou Zezi. E si sa pasion la nou finn perdi li, ebien, les nou retrouv li. E les nou, atraver lakonsekrasion, lapriyer, e vivan pou Lesegner toulezour, e avek set intimite ki nou pe batir sak zour, e set lwil dintimite ki pe koule dan nou lavi, e par rapor o Segner, ebien, li pou retourn sa pasion la. Dan, zisteman, laversion Pasion, dan Filipien, le sapit 2, li dir ki Lesegner, li pou kontinielman revitaliz nou pasion, li pou kontinielman revitaliz nou pasion pou Lesegner. E se mo lapriyer pou zot. E se matin, nou pa pou oubliye ki Lesegner inn apel nou pou konsantre sur de soz. Zot kone ki seki Lesegner li pe dir, si nou kapav rezim li an enn mo, ki biento li pe retourne, e li pe retourne pou pran tou seki deza konn li e deza dan enn lintimite avek li. Kan mo pe dir kone, nou pe dir konet vreman. E kan nou konn Lesegner, seki nou pe viv kotidiennman, ebien, avek li, pou li, e tou seki nou pe fer, li anprint de so bann prinsip ki etabli dan laparol de Die. Lorski nou regard lavi de Pol mintnan, nou al dekouver ki Pol, alafin de so pelerinaz isiba, alafin de so minister, li trouv li dan prizon. E seki vreman emervey mwa e anmemtan e kelkepar intrig mwa, mo dir, enn om arive a set az, li trouv li an prizon, me neanmwin, li voice out, li exprim seki ena dan so leker. Dan Filipien, le sapit 3, le verse 14, li dir koumsa ki li pankor ariv sezir les choses pour laquelle le Seigneur inn sezi li. Dan dot version, li dir koumsa, li pankor ariv e atteindre le but pour laquelle le Seigneur finn sezi li. Eski se matin nou pa realize ki Lesegner inn sezi nou pou bann bi e pou bann tas, pou bann ev ki ase inik, dan lesans ki li inik parski nou tou nou inik, e sa bann tas la, li finn prepar li pou nou personelman. E mo krwar nou lavi lor later, se zisteman de chercher la face de Dieu, c'est de chercher la face de Dieu pour connaître ses tâches, ses œuvres ki li finn prepare pou nou, pou nou akonplir li. Me seki mo pe anvi fer resortir, nou trouv mem alafin de so lavi, parski apre li dir a Timote, kan nou lir dan 2 Timote, le sapit 4, ki ler inn arive, kot la, ebien, li pou ale, nou kone ki lafason ki li finn ale, seki listwar dir li finn et dekapite. E Me malgre sa, li dir enn kiksoz. Oubliant ce qui est en arrière, ebien, mo fokaliz sur ce qui est en avant. Se kler, pou nou fokis, nou touzour bizin fokis ce qui est en avant. Ce qui est en arrière, ebien, li res an aryer. Li konsider tou le soz ki li finn akerir kom balayir pou li kapav gagn Kris, konet Kris, connaître la puissance de sa résurrection, e osi connaître la communion à ses souffrances. Peuple de Dieu, ce matin, si Paul inn kapav dir, je cours pour tâcher de saisir, ebien, les objectifs, or le but pour laquelle j'ai été saisi par Jésus-Christ. Je ne pense pas l'avoir saisi, mais je fais une chose, oubliant ce qui est en arrière et me portant vers ce qui est en avant, je cours vers le but pour remporter le prix de la vocation céleste de Dieu en Jésus. Fokis dan so lavi, sete sur les tâches, les œuvres, les objectifs pour laquelle Jésus ti'nn met so lame lor li. E mwa, mo krwar ki avek lagras e le repo dont nou finn parle resaman, nou pou kapav avanse. Wi, lagras ve dir osi, se enn gras e kot la, nou pa pe koz ce matin sur la grâce, faveur non méritée, me nou pe koz sur la grâce ki enn empowerment, enn kapasite ki vinn de li sel, e nou kone ki tout se fait par cette grâce et par cette force de la résurrection qui est à l'œuvre dan nou lavi. E mwa, mo krwar ki Paul, mem dan so az avanse, li pa finn perdi okinnman enn brin de so pasion pou fer seki li kone Lesegner inn apel li pou fer. Zot kone ki laversion Pasion, li dir sesi. Li dir, mo pe pourswiv, mo pe kourir avek pasion dan set abondans, afin ki mo kapav atenn lezobzektif pour lakel Zezi finn apel mwa, pou akonplir, ebien, tou seki li dezir mo akonplir e pou ki mwa mo dekouver, zisteman, ebien, se bi, se zobzektif pou lakel li finn met so lame lor mwa. Mo panse ki nou tou nou konn sa zoli deklarasion ki, mo krwar, kan nou pou zwenn Lesegner, li pou kapav dir nou sela, bon et fidèle serviteur, entre dans le repos de ton maître. Si ena enn distraksion e enn mansonz ki nou bizin debaras nou se matin, se ki sa konsep ki se selman le cinq dons ministériels ki apele dan le minister la, nou bizin debaras nou de sa. Nou bizin konpran ki nou tou nou ena apele e kouma manm di kor di Kris, nou tou nou ena kelke soz a fer. Nou pa depann, biensir, lor nou prop lafors pou akonplir sela, me neanmwin, nou konpran ki nou bizin ena set konsantrasion, set fokis ki pous nou pou kapav regard an avan e ena an perspektiv osi sa zour kot la, ebien, nou pou pe zwenn Lesegner e ki nou bizin kapav pe tann li dir, bon et fidèle serviteur. Zot kone ki kan nou fokis lor kelke soz, se ki si nou pe servi enn aparey de foto, kan nou pe fokis, se ki nou pe santre lor enn obzektif. E mwa, mo dir ki sa lobzektif la, se matin, legliz, fode pa ki li distrer e li bizin retourn a so obzektif prinsipal. Pep de Die, Lesegner, li telman kontan nou. E mwa, mo konsider li enn privilez pou servi Lesegner. Mo konsider li enn privilez ki mo'nn kapav konn Lesegner a laz de 18 an. Me mintnan, arive a laz ki mo ete, mo anvi dir ki, parey kouma Pol, mo pa pou les mwa et distre par kwa ki se swa. Lavi ki mo reste a viv dan sa lekor la, mo pou santre li lor lebi, lezobzektif pou lakel Zezi inn sezi mwa. E les mo dir enn kiksoz. Souvandefwa, nou tann dir, bann dimoun, zot reponn, zot dir, "Ah, mo pa kone ki Bondie inn apel mwa pou fer." Me mwa, mo kone tre zenn, mo kone mo pa ti kapav pres laparol de Die, mo pa ti kapav mem lev mo lavwa parfwa pou loue Lesegner dan selil. Me mo ti konn bann kiksoz ki mo kapav fer. Mo'nn fer li. Bann zafer sinp, netway lakour, plante, mo'nn fer li. Me apre, par laswit, Lesegner inn seminn mwa e mo'nn kone ki bizin fer. Me mo anvi dir ki set zenerasion aktiel, se enn zenerasion ki ena enn gran privilez, parski nou viv dan enn letan, dan enn lepok kot la nou kapav aksed par revelasion. Daniel inn dir, sa letan ki nou pe viv la, ebien, lakonesans, revelasion, li pou krwat. E Pol, li deza priye e li dir koumsa ki Lesegner, li ouver lizie, ebien, de nou leker, ki nou kapav trouve e ki nou kapav konpran, ki nou kapav, e kelkepar, ena set espri de revelasion ki nou le fas konet. E mo krwar ki Lesegner, li pa tarde pou reponn. Alor, nou sers sa fas. E pou konklir, mo dir ki Bondie, li amenn so legliz pou fokis lor seki bizin fokis. E nou fokis seki nou kone, ki kan nou pou fer li, kan nou pou konsantre nou, nou pou amenn, ebien, seki Lesegner inn dir, ki so rwayom, li pou anglouti tou lezot rwayom, ki se so rwayom ki pou grandi, e tou lezot rwayom pou bizin sikonbe a sa rwayom la. E se sa rwayom la ki nou, nou pe batir. Mintnan, mo ti a voudre priye, priye pou legliz, priye pou seki pe ariv regard sa live la. Zot kone ki nou ena enn sel lokazion de nou vivan, kot la nou kapav aksepte Lesegner. Die, li amour, e so parol pe prese, so parol est adresse a twa pou vinn dan le rwayom de Die, pou resevwar set nouvel nesans. Li sinp. Labib dir nou koumsa, si nou pou rekonet ki Zezi, li finn mor a lakrwa pou nou pese, e ki li anvi, li dezir pardonn nou nou pese mintnan mem, kan nou, nou priye, ebien, li pou fer li. Alor, mo apel twa a priye e a dir, Segner, mo lwin de twa, me azordi mo tann to lavwa, mo resevwar twa dan mo leker, e mo ne de nouvo mintnan mem, avek tou me pese efase, e mo vinn manm di kor de Kris. Amen. Kouma nou kone, nou pa pe zwenn, nou pou, biensir, fer seki Lesegner dir nou, aport nou ladim, nou lofrand a la mezon de Leternel. Sela, nou fer li e nou kone ki benediksion ki swiv. Mo krwar ki lakominote a Peniel, zot absoliman konvinki de laparol di Segner. Me seki nou pou fer, nou ena touzour nou kont a la SBM, nou kont a la MCB. Alor, nou pou kapav aport nou ladim, nou lofrand, an kreditan, ebien, se de kont. Lesegner, li beni zot. Bonn semenn. Ki lagras e lape de Die li et avek zot, dan le nom de Zezi. E mo priye ki le konfinnman, li pou over apartir le 26 e ki pa pou ena enn prolongasion de sela. Amen. I'll raise a hallelujah louder than the unbelief. I'll raise a hallelujah. My weapon is a melody. I'll raise a hallelujah. Heaven comes to fight for me. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. I'll raise a hallelujah with everything inside of me. I'll raise a hallelujah. I will watch the darkness flee. I'll raise a hallelujah in the middle of the mystery. I'll raise a hallelujah. Fear, you've lost your hold on me. Mo pou sante omilie bann tanpet. Mo lev enn louanz e mo pou kriy ankor pli for. Depi lapousier, to donn mwa lespwar. Lamor pena pouvwar, mo Lerwa li vivan. Mo Zezi li vivan. Sing a little louder. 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 Let's sing a little louder. Oh, you sing a little louder. Sing a little louder. In the presence of my enemies. Sing a little louder. Oh, louder than the unbelief. Sing a little louder. My weapon is a melody. Sing a little louder. Raise your voice through the storm, shout for joy. Raise your hands, give Him all the glory. Raise your heart, give Him all praise. Raise your voice through the storm, shout for joy. Raise your hands, give Him all the glory. Raise your heart, give Him all praise. Raise your voice through the storm, shout for joy. Raise your hands, give Him all the glory. Raise your heart, give Him all praise. Raise your voice through the storm, shout for joy. Raise your hands, give Him all the glory. Raise your heart, give Him